ba Jamatia, Koloi, Chakma, aboni bo chwng kwrwi, amra sobai ek. Ami chwng ye kok bahala bagwi ma tongnai, nao jang jang uklok tanai hilai di, jang jang saino pok thangdi sahani bak panda bo, jang jang nokhungno pok ma thangnanai, jang jang satwi nogo rubber ranaima, kheto mai boroni bo ranaima, aborokno chwng meeting o phaikhe, adha ghonta ni jora le chwng khapang diya hinwi ma khnang, yes. Ang tini kman bai ang meeting ma phaiha. Ang tini kman bai meeting ma phaimi. Soi rimai khe soi rimai ya khe tongdi kok ta sai. Ang tini meeting ma phaimo le soi rimai khe soi rimai tongnai ra do, hoi, khnara di. Jase. Soi rimai khe riya khe tongnai ra. Ang tini kmani meeting phaimi. Kman bai meeting phaimi chwng. Chwng bwlangkhe lamano torwi phailai ya de phaina ari de. Rajani kok ma thaya thaini khnani. Raja le spon bai chikhong sa tongmi. Raja le spon bai thanghang di hinpi tong. Abo chwng silai thai nango. Chwng dol dol khe thango ba. Maharaj to kok aswk clear khe maya. Hindi bai sajao je bung maimo bai. Chwng Hindi kaham khe joto borok sipaiya. Mang bai chwngno thanghang di hinwi raja. Mang bai chwngno thanghang di hinwi. Chwng thang toro panda o Tripura rajyo o. Bini bwsa mayung bai mayung tongnai tongmani jaga o. Chwng chamaja siyoi de tongnai ma dopha kho. Chwng thang toro panda se raja chwngno thanghang di hinwi. Chini odhikar ni bak panda bo. Bo ha o tongya nijeni ha o tongya chwng sleng khlaiya tongo. Joto kaham khe chikna ble. Nijeni ha o tongya chwng narwk wngya tongo. Bo odhikar chwng mai phai panda se chwngno raja thanghang di hinwi. Tini Tipra Motha Party ma song samani karon to, chwng sisa salai phina. Chini TWF ni keha bwrwi rok alka wng khe committee kha mari mon pho, chwng keha salai phina. Tripura rajyo o chwng sio kwchak ni amol. Kwchak hwnkhe khi kha kwchak chwng joto silai bai bwlai na. Sabono kwchak hwnba, o atura bai chekra marka. Borok khe sabo CPIM. Chekra ni marka wngkha sonrai chathok Tiprasa rok. Hatura wngkha tamoni chinno, aturani chinno hinkhe Tiprasa rok ha o tongye, boron ha o tongye bikhra wngye, sorok kinaro wngkhaya atura bai sokhi ita tokma chathok hwnmani chinno se bo. Amra goriber party hinya de borok, hindi hinya sadi, amra goriber party hinya sa. Chwng kwchak party rok, chwng Tiprasa rok ba jonojati joto dophano chwng gorib khe chuo. Joto din bikhra tongnai, ha o joto din gorib tongnai, aswkno sorkar dirgho bosor din lasting khe tongmaio. Bo je ha rajniti ni policy. Bikhra bang khe je rajniti ba dirgho bosor tongnai khna ble din klok khe. Ta chwngno joto uti poti ni nok phainai de. Phainai no sade. Bude buchi? Poisa buchiya. Chwng gwnang khe chwng party de himno dosa nera de ano. Nang mukhu de tong? Mukhu tong tong. Wainjwi kok sa khe tang sari kai wainjwi kok sa tumra buchcha ni khe ha buchi hinai rao. Je bijen kok bai sa michiya. Phone kok ta sari bani meeting o. Chwng gwnang khe chwng jotono jori se 1 koti, 1 koti jora kok chwng malik wngkha khe chwng party meeting hinwi hino. Sade ra twi? Hinya. Hinai de sade? Hinya. Hinya de? Hinya. Nukhung chanai rok mukhui de phacha? Ani. Phade cha? Kamai thu de phacha, nukhung chanai rok? Phachaya. Forest no kripha kha nang pakhe blungo thayam thong de racha nukhung chanai rok? Rachaya nale. Spora macha? Spora macha? Bikha nai rok. Kroi rok. Mani bai rami? Bohoni bo panda o. Bohoni bo panda o, thang tongna panda o, lachi bo paiya, kri bo paiya, forester no bo kri maya, hakim darkar no bo chune kri maya, changduk to no bo kri maya, bai kung athuk ri kara tongna chune kri maya, aini bo se to bo se chumblung maha. Ade, ade? Are no. Smole, spo kamai kru gan mari sabo pham chunai. Lai phang spo phacham chunai dosa nera, keo phacham chuya. Joto se 10 tala building o tongchu. Joto se dami dami gori khaya, rangchak ni wakhom rok kaya, joto se bwrwi kaham khe tongchu. Hai de? Are no. Ei, chua khe tongchu taprok. Abo panda tini ang samchumole bose. Chwng CPM 30-25 bosor mano, hawa yarung krak, ei mobile jam ta kini. Mobile, hawa yarung krak khe suk tonwi ma. Rajniti kwcham no. Cholo paltai, chwng paltai lai pai moni pore o. Chwng sabono twi kha. Joto mili sabono twi kha. 2018 salo sabono party power twi Tripura rajyo o. Samaya rok, ha? He? Na tongra di, chwng sabono twibi? BJP. Sabono twibi kha chwng sorkar sadi Tripura rajyo o. Kwcham ni pore o chwng sabono sorkar twibi kha power Tripura rajyo o. Sorkar tei ya. He, ak chwng si, ata chwng kaham khe si no, chini buk no, chini buk siya. Ang kluk le sanai do. Ta Jamatia kok sana. 25 bosor Tripura rajyo o CPM sorkar achukmani. Aboni ulo cholo paltai hinwi paltai laikha chwng. Bobo sorkar no twi laikha 2018 sono. Sabo twi kha khorang kotor sale. Sabo twi kha. Please, chwng siya nangnai, nao lachiyo. Lachi khe hasa kha, muha ma chaya. Ang thik khe sungnai. Buktwi sorkar no chwng twi kha to sadi. Ha? Tonu ta sa. Khorang kotor khe salera. Bortomano buktwi sorkar tong Tripura rajyo o? Khorang kotor sadi. Sabo tong? BJP. Sabo tong sadi? Na joto sang sang joto nugo. Nugo sorkar tong tawo? Atang bai chwng aswk lachi. Ta chwng nok bising bisingo ma salai ma chwng bai chwng se. Chwng bai chwng se chwng sarak laya. Jamai nai de. Khani ja. Chwng bai chwng se chwng sarak laya. He de. Chwng bai chwng se kok sarak laya tong asi khe. Bini sani ya oni dabi no chwng se chi ma bai khe mannai. Bai khe mannai. Kok ta saboni. Oi student. আপনারা যদি কথা কইতে চাও, বাইরে যাইয়া কথা কইবেন। Nden siha, chwng bai chwng se, mani kok bai sani ma se, kok bro bai sani ma se chwng lachi laio. Khe o bini sari kai tongnai ni jaga no thangwi chwng nijer odhikar no office adalot kai sign khe chwng mai mai. Mai ni mano, maya chwng ta khorang. Abo panda o chwng CPM no mchemwi joto Tipra basi pal wngya chwng sorkar kwtal chini Tiprasa ni bagwi wngtho, non Tiprasa ni bagwi wngtho, chini notun jibon taksari chwng kaham wngno hinwi uansuk laiwi chwng twi kha BJP sorkar Tripura rajyo o 2018 sono. Wngsi kha, tabo chini Tripura rajyo o BJP sorkar raj khaimani 6 bosor ka tongkha. Puila borok khai bo chwngno Tripura rajyo o tamo khainai sa phaikha, ek number borok sakha, miss call rikhe chakri mannai. Sade sa saya, BJP rok sakha, Tripura rajyo puila Tripura sorkar o bo ha o BJP raj khainai panda o dalal samani tamo, chwng norok no miss call ridi, ani number aswk aswk, miss call truk truk rikhe se agri BSc ni agri officer mainai, miss call ri truk truk khe se tribal welfare officer mainai, miss call ri truk finance officer mainai, ei abor khe borok chwngno tatal saye 2018 son twi. Abini khe tamo saphika, kormochari rokno kha kari phika, nono 7 pay commission rwnai, nono double beton khainai hinwi sa kok, kha kari phika kormochari rokno. Burchuk bura no tamo saphika, burchuk bura no saphika, norokni bata, buri bo 2000 mainai, bura bo 2000 mainai. Nang hi sangnai mase 4000, 4000 noni account hapnai. Chwng joto kha kalaikha, thik no wngnai. Abo chini bai kopal kaham din sajak, o BJP sorkar chwngno khainai, chwng joto poito chaya sunglaikha. Ebini khe 10,323 ni borok koto tao tongsoi thwi tongo, bithi cha thwikha. Norok no kurnai bagwi noni chakri riphinai, ni 10,323 master no sajak khe borok kha kalai phika. Sorbo Sikha rokno saphika, ki ar amra asi chinta nai. Chwng se norokno, noni Sorbo Sikha master rokno chwng regular khenai ba. Borok bo kha ka lip lip. Jang jang no tamo kok kok tamo sida time chalaikha borok bo kha kamani. Hai tal chini chakri permanent sinai. Akhe tale burchuk bura bo bata mai phinai sike, kormochari bo 7 pay commission mai phinai akhe, jara 10,023 tongnai ma borok bo chakri wapas mai phinai, pherao mai phinai. Akhe bebak se mannai khe am jonota jara mungsa khaya tamo wngnai. Bekar rok bo miss call rikhe se chakri man sinai khe burchuk ya, chakri khaiya, juwa, mane tamo sanai bekar ya, borok kwchar ni borok tamo khai sinai. Na, narong khe, narong ba khe rega 340 khainai. Borok sajak khe joto se mai soka. Bekar bo chakri mai sinai khe, burchuk borok bata mai sinai khe, chakri khainai rok bo 7 pay commission mai sinai khe, chakri thangnai rok bo chite waisa chakri pherao mai phinai khe, Sorbo Sikha wngnai rok bo permanent chakri mai phinai khe, ami khe jara kormochari, sromik, rega tang chanai, hajira chanai, bono rok bo 340 teka se riphinai khe paiha. Tere mungsa sanai kwrwi kha, pai kha wng song ha. Daily horjani 12ta kungtu, 2ta kungtu miss call rikhe se chakri sino se pok, pok suk pai ni tamo wana ma. Hi chwng rilai jamo se. Jokhon borok power o phai khe, 1 lakh thakya borok ni burchuk bura rokni bata satai khai phikha borok number one. Er pore kormochari rokni beton no bo riya mani chwng CPM amolo je jongkar wngnamo thik khaite khaite chwng 6 bosor nangnai sai kwlangkha, abo maya. Burchuk bura bata bo maya, rega tamo wngkha 340 ni jaga o chini para rogo sungnai di. O bai kotor songno 340 teka jaga o chwng 80 teka rok ma khai rega mujuri. Chwng chongye vote riye power timo bai borokni action borok samung tangmani hor bai sal phetlai thangkha. Erpore te kirima singsa tamo khaikha, kirima singsa hinkhe to chini Bharat borsoro 5-6 koti borok tongo, phatarni borok, nini India ni borok ya. A borokno se parliament o borok Delhi o ain pass khaikha, joto phatarni borokno chini Tripura o da sinai. India o da sinai, nirok bai bangma odhikar rok sinai, nirok bai vote batai rok sinai, narok se tale nirok sinai ye. No CAA khna khna ble, ba CAB ki khna kha, utui re tui re mai no 2019-20 rok ma ka solai mani, boksa hoye ma khai mani, pau de tam, pau de paila, pau ya na ble, ta pau de. Sobse kirima singsa kha abo si borok ain tui kha, chini saka o. Nini Panisagar hoite jang Kanchanpur aro bolong tong aro ma danai, Bormura o aro bolong tong aro ma danai, o pinsi o chini oro Omorpur phaima lama, Telamura si oro bolong tong aro ma danai, oro Mondo ma danai, jang oro Borma Hathai jila aro ma danai, purti tongmung jila bolong, boro boro bolong tong boro abo sai thangkha, aro borok ma danai. Takhe nung ang ADC ni hwnlaimani chini jaga o ha tongmung chwng kung chuklai tongmani tamo wngnai? Abono bebak naipai pore se. Chwng hamnai hwnlaimale hamliyo hwnye bubagra bo, bo nije nije chini Tiprasa rokno ang tabis kaisa kha risi wano hin chwngye bini party Congress khai tongmano yak karwi nai. CAA ni babo buini bwsano oro nukphang khainai himono birud khaikha bubagra. Epare nung ang joto khailaikha, chwng joto khailaikha, lama kasolaikha, khorang tisalaikha, nung buino bui thang prochar khailaikha, phaidi thansa wnglai pai sina hiye. Aboni bagwi se chwng chini bagwi kaham de wngno. Chini bagwi tei hamkrai phainai, chakri mainai, bebak wngnai, suk santi manlainai hinwi chwng BJP bai IPFT no twi mano, lathi rwui nai, yak karwi nai, o Tipra Motha ma chwng samole, nini aini ba panda o rok kha, ma panda o bo bo sma kha ma siyamo. Buji kha de? Aboni bagwi se o party ma chwng sao. Tai chwng yaphang o puila ni simi chwng o party chwng sao. Chwng poisa no samo kwrwi. Chwng phaikari khe nirok no nuk rwnai. Chwng phaikari bubagra Tipra Motha power o phaimai khadi hingke nirok no vote rwnai. Nirok no bagan khairwi ma rwnai. Khairwi bagan rwnai. Thaichuk bagan rwnai. Chwng poisa no samo kwrwi. Chwng tamo prochar khai puila ni simi. Tamo prochar khai. Tipra Motha bubagra prochar khaio thansa tongpaidi. Chwng thansa tongkhadi hingke chwng ang fight khainai norok bislai. Norok no rangchak bo rwnai nangya, rukphai bo rwnai nangya. Nirok ekmatro thansa wngwi se ang no logo rw paidi. Ang Delhi je mansa ang lorai khainai, nirok no odhikar tubui khainai, nirok habo nangno sason khaidi, nirok habo nangno odhikar mannai, nirok habo nangno mukhyamantri wngnai, nirok habo nirok no police wngpai mainai, officer adalot wngpai mainai, norok kosto manya khanai, hinse bubagra prochar khai bwlwi na. Abo panda o takhurok, tini ang nangno proshno khaina chuma komo se. 25 bosor bale, 25 bosor bale sudur tung. Party meeting thangkhe to EM rok bai kok ma saya, MLA montri bai kok ma saya nirok. Age CPM amolo party meeting thangkhe tamo wngnai, potrika ma painai, party meeting thangkhe tamo wngnai, chanda receipt ma tainai leni. Ar party meeting thangkhe tamo wngnai, neta rok wngnai, agami te program oibo sobai ai twi bo hwnkhe to kirima singsa nokni mai bam abo se gari bara ni ma thang pai dada no bo sungnai. Omo hai khe chwng maimung bale kwrwi. Mase mahiyo, mase mahiyo, mase mario khe. Abo swk khe hinlai pai pore o se. Koto doroner wanjwi kok bai buchung slogan ri o. Upajati ni pajak ni hai ni pajak hinlai tongo chwng siya. Tiprasa thoi tong, thoi tong, hinjak ma je borok kok bai. Hai bo chwng hinlai tong. Je borok ni langol tongnai boni se boni odhikar hinjak phaio. He da? Je borokni rrrr hinwi chuwaijaknai langol tongnai, boni se hani odhikar bo naigra di. Aswk jora tei borokni kok. Tiprasa khe buchijaya abono. Abono chiklai tongkha, ao ma rwnai. Je no langol tongnai, bono ha ma rwnai. Khe Tiprasa no langol de tong. Kwrwi na ble, khe buini bwsano manthai. Ar borok ain swnamphikha, landless ha kwrwi no ha ma rwnai, homeless no ha, nok ma rwnai, voteless no ha bo kwrwi nok bo kwrwi, ta chudi. Ha bo kwrwi nok bo kwrwi no, ha bo ma rwnai nok bo ma rwnai, o ain le sabo swnam, CPM no swnamo. Abono Tiprasa sijaya ba, bono kok bai sajakno ba, abono bo chwng loge ri hinlai tongjago. Hinkhe, kwchakni amolo 25 bosor. Omo khe Tiprasa no philwi, philwi, philwi. Nini joto ADC elaka joto borok hapbaikha, philkha, hasukha. Ai bebak swnam takha. Chwng khe bale khajak paikha. Mui bai, mui slai bai chwngno phaima hai khe phaijakha. Tokha aro khe chwng 25 bosor loge ri tongmaio. Aro twi tongnai sabo CPM o buini bwsa se. Nini amani kok bai sabo bo bujiya. Tokha aro khe chwng 25 bosor jrom swi tongmaio. Buri buji, aro khe kintu wanjwi twi thwimo ba, aro khe chwng 25 bosor bwkha logwi tongmaio. O bubagra sai tongo, hani bubagra, Tiprasa rokno thansa wngbaidi, lore chore tangbaidi, kok baha tongdi, norok no nani odhikar ang twi riphaibai nai hiye, nijeni bupha khe bale bacha sa tongo, aro khe chwng 3 din sa se bwkha logmaya. Aro khe tamo, 3 din, 3 din de bwkha logmai chwng. He? Bubagrano koijon hamjak toya twi sanai le? Soitto, bwkha yak riye, tatal ta twi sani kintu. কয়জন বুবাগ্রাকে পছন্দ করে, বুবাগ্রার উপরে বিশ্বাস আছে যে হ্যাঁ, আমাদেরকে উদ্ধার করবে? কয়জন হামজাক? হ্যাঁ? Hamjak na? Oh, ya, thik bai. Acha. Tre kaisa, tre kaisa. Norok khub sule. Norok khub sule nijer hani odhikar manchu. Bubagra Congress ni. Koijon manchu sa sani ra, hani odhikar yak sani ra. Nijer odhikar manchu na ble? Do hambai. Hinkhe, naidi takhurok khurok. Tokhomni loge o toksa thangkhe tamo wngnai? Sani ra? Ha? Tokhomni loge o toksa chikonsa rok uphikhe tamo wngnai? Ha? Twi khuluk thwini na ble? Hinkhe no tokmani loge de tongnai? Na tokhomni loge o? Chwng tok, ha? Chwng oroni DC si, chwng oroni DC si. Hinkhe chwng tamni tamo bai tongnai ba? Bangladesh ni twi khuluk maya de? Tokhom. Yabo patok takhurok rang sorkar sanai ma se. Tokhomni loge toksa thangkhe le jone twi so ni ba khuluk thwinai se. Abo pano tini bubagra leader kaham wngye nini ani ba panda o khairokma sisa aswk khorang twi sai tongmani bisio. Chwng michiya wngye twi so wngya tokhom, tokhom loge thang so nai khe. Ultimately boni result tamo wngnai ba? Boni result tamo wngnai? Chwng thwinai. Omo to tini norok ang samsung bo se chwng khamalo lainai. Omo nwng bazar thangkhe paimai no. Nwng bwswk khe mannai bazaro, 800 khe nwng mannai. Omo paimai. Kintu nini odhikar no pai de manno? Saji ano chakuro, odhikar pai de manno? He? Odhikar no paimai na ble? Odhikar no andolon khai se malanai. Odhikar hai lungkha bazar thangwi paimaya takhurok. Nwng kosto khe khe ni rubber bagan nwng kosto khai kha di khe rubber bagan khai manai. Kosto khe khe ni pukri khui manai. Kosto khai khe nwng bui masa mangni pai manai. Taklai masa khali masa akhe nwng pai manai. Eto bosor chwng tongsa phai mati sorkari nok bai chwng tongsa phai. Sorkar khitai rimo bai chwng khiye phai. Nijer se tang kuk chwng tang khilai na ble. Nijer tang nok tong na ble. Abo panda ang samchuo. Odhikar rang bai chwng pai maya. Odhikar dabi bai slai maya. Chwng andolon bai se ma twinai. Thangma tongmo se ma twinai. Nini nwng tini o chwng kaham khe tonglai. Khlaio nini bwsano nini bwskango rape khaijaknai. Nini bwsano khlaio nini bwskango bai bai suthaijaknai. Nini bwsano khlai chini chwrairok tang se drugs chariya bor khe twi. Bhobishyot ni generation kwrwi wngthung hise tao drugs chariya bor khe twi. Drugs chanai ni bwsa kono chamaya. Drugs chanai ni bwsa gorna kaimaya, giyan kwrwi kha sayo. Hingke chini generation tamo wngnai? Chini automatic generation painai na ble. Nwng buphang thungthar kai ridi yarung bale tongkha bosok kwrwi khe thaide thaino? Thaide thaino? Thaiya. Amo ta kurang kurang. Chwng uansuk laina, chwng bubagrano loge rilaina. Chini dabi maine thang tongmani jorao. Maine thang tongmani jorao nrao. Nwng thango salthang, tei masa thango salka, tei maka thango uttor wngkha asike. Bubagra ya, Probhu wngwi phai phano se chwngno dabi twi rwkhe maya takhuk. No puito da cha, bo Isor phai phano se chini dabi no ri phai maya, nwng tong yang khe, ang tong yang khe. Hingke nini bagwi se raja le sain tong bo dabi le. Bini bagwi ya. Kok sari. Jang na lera de. Oi, abro sko. Oi, abro. Jang na le toi. Nang ke para thangke masa le ke mchi yang nai. Suno. Bubagrani bagle nini dabi maithok mayathok, Greater Tipraland maithok, bubagrani khoti kroi, lakho kroi. Bujila rwdi. Maya wngthang kho bubagrani khoti kroi, lakho kroi. Jodi se Greater Tipraland maya wngthang koni kok, bubagrano nirok bo bisa twi sarai lainai. Bisa twi ei batpari ei sei tamo tamo hingnai. Biyangni phai hai wngkha, tak hai wnglang si, chwngno hai khaina birman khaika hingnai aswk jora twi. Kintu bisa hinkhe chwng kok painai, nini birman hinkhe abo nwng sabo paiya, kul paiya, aswk khe chwng norok, mane chini jibon norok wngnai. Bubagrani already bini nokbo tongo, mehel tongo, joto Kolkata tongo, Shillong tongo, ro Tripura tongo, Rajasthan tongo, bro bro tongo, bini tok, bo to raja se. Nwng proja bai baksa nwng thik thangmani de, thangmaya. Aboni bagwi bubagra chwngno phairogwi sao, nirok bagwi sara jibon kaham khe tongna se ang lorai khe tongo, nok thansa wnglai di. Mai bo aini khoti kwrwi, maya bo aini khoti kwrwi. Maya wngkha se khe norok bai ang kintu muktwi thok sala ang khlainai bubagra. Thik, thik, thik. No puito jakha ble. Abo o se takhurok khurok. Nije no nai nai di, aina bacha nai di. Nini sak sak no, nini sak sak chwng jokhon kuchu thuk se, kuchu khe se chwng kok sera pai ma chao. Tamoni bagwi bwsak sani muchuk ya, thwiwani muchuk ya. Nini bobisot no naiye nai di. Chwng bukti jaga bachai tong. Chwng pura twi tor tongphuru dalang rukung bachamo hai se Tiprasa rok. Nabo social media nuk tongna. Chwng saisoni borok 40 jona thugo. Chwng saisoni borok 40 jona. Nwng bahai khe painai? Rajniti kiya bo chwng paiya, paiya wng tongkha. Bulai thani bo chwng paiya wng tongkha. Office adalot thangbo borok mamang se. Nwng tabuk burchuk bura maya, bata maya, ang oino party thang sinai. Tabuk se nwng hai wng tongma tongo, bwskang tei se wngnai. Tabuk nwng bisi nirbachon khaijak ya. Borok khe jotono nirbachon pai paikha. Keha do gonotontro ha-o tongya nirbachon ya khe rangkhok puisa sorkarni sujug subida phaiya. Khe nini nirbachon khaiya, ponchayat election khairiya, tabuk tini o 2-2.5 bosor kai tongkha, 3 bosor ka tongkha. Tamo hwnba khaiya, nwngno sonman riya, nwngno borok hwnwi boniya ni bagwi no borok bisi nirbachon khaiya, tabuk mchila rwdi. Haiya da? Nwngno borok hwnwi borok nukha di hinkhe, nini odhikar no rina hwnwi borok chongkha di hinkhe nirbachon khai khamu. Khaiya na ble? Tar mane nwngno borok hwnwi boniya borok. Nwngno chariyawi drugs, maini jaga drugs chariye, lekha phwrwngya mani nwngno juar thwngna phwrwngkhe. Nwngno gorib khe twi khe se borok raj khai mannai. Gwnangni loge ba gorib se maruk phrekna ble. Mantwi, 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 mantwi khe phwrwngmo bai se nwng maruk thainai. Abo panda bo dirgho bosor raj khaimani borokni plan, ni bisi nirbachon bo khaikla, nini dabi bo riya tongnai. Hinkhe o jaga o chwng hai di yak ble, yak borok le nai tongnai. Chwng ade nai tongnai nangnai sanera. Nwng dabi kaiya thangha tongya khe nini odhikar maya sino, arpho yak bre tongnai chwng. Kok khorang to thuya ni swkang to khorang to twisa nangnai le kine. He? Chwng borok ya jai family la. Tamo? মানুষ হয়ে যদি আমরা জন্ম হই, আওয়াজ উঠাইয়ে তো মরতেই হবে। Nwng thuinai se si tongo khe ba khorang twisa ma thuilai ni bile na. Purthimbi tei kaisa last kok ang nang jora bisi laya, ang tei kaisa program ko. Purthimbi o, o ha saka o. Thansa wngye dabi kai khe tamo jinis maya tong sale. Tamo jinis maya wngnai? Thansa wngye dabi kakha de hinkhe bebak se mano. Tamo maya ha saka o, ekmatro o rangma simi se swnam maya. Doctor tamo maya tong? Aini kidney bai puro kidney no bo slai mayo. Aini khaksani yakung bai machine yakung bo thepha mayo. Maya de? Mayo. Kintu jora, jorao ma thephanai. Bujikha de, jorao ma thephanai. Ekmatro pran khe Isor yak-o, abo simi se doctor ri maya, bebak ri mano. Ha saka o chwng thangha wngye, ekota wngye. Khorang twisa thangha di hinkhe 100% chini bebak manthai mano. Amse norok ang sanchu. Phaidi wngkha bernai kwrwi. Nong khaphango thik thik wngkha, wngkha o yak riye naidi. Dalang ta sadi kintu, dalang saka de khe, nini kuchuk saka sabo tong, doli riya no phil mainai, Sukromali no phil mainai, oro tongnai no phil mainai, dalang no phil mainai. Nwng sa, nwng phil maya no. Kuchuk no phil maino, raja no phil mainai, Isor no phil maino, Isor no kokno phil maya ta. Amo ye, bwskango, bwskango phungo juda, ukloni mwkhang juda bo tang bai di. Nong maya khe maya sring khe tong di. Bubagra loge rinai, aini bwsani bak panda, aini bak panda hinkhe chwng phaidi loge rilaina. Chini bwrwi rok, chini bwrwi rok kok kaham ye bai khlai kha hinkhe chwng pano maya wngma tong. Tini bo Purbo Dulma bukti jaga tangjak tong. Purbo Dulma community bo jaga tangjak tong, ADC rajyo se bo. Autonomous area o, autonomous ni Tiprasa rok bai keha tarchi se. O jaga o bini phatani borok ha pai maya. O jaga o chini bai keha songstha office alka wng ba bai tongo. Abo sabo khai klang kha, obo bo ancholik dol no khaio. Kuno National Party, Congress, BJP khai maya bo. Autonomous Council mai mani, ADC mai mani sabo khai ancholik dol. Ancholik dol ni bumung tamo? TUJS. Kiri khna khna rao? Kiri khna kha TUJS hinya agi phuo? Nogendra Jamatia song dabi kai klang mani kire khna kha. Chakri khai tongma se yakari borok le hingye chwngno tini o ha yaphai klang. Busuk bosor andolon khai kha borok? 18-19 bosor andolon khai kha. Oro yak suyo khil dadagoi, suchi dadagoi, akhe ma pukhlaio. Aswk jora khiyo khiye thana chojak paio. Chwng amo hai khe kosto de buge kha do sale. Tipra Motha achai 3 bosor matro o. Chwng andolon kami bubagra ailo phai khorang tisaye. Sabole jail chojak kha. Kebo de chojak kha, kebo de raidang manjak kha, bo de bujak pai kha nirok, bujak ya kho. Khe 3 bosor matro se chwng loge rio bubagra no. Bubagra no gwnang khai ma nang loge rilai, na nijer gwnang ma loge ri. Chini bai chwng loge rilai bwlai na bubagra no. Hinkhe ma bai chwng aswk kochom se mai ong sari. Ma chwng aswk kochom se maya, nwng rubber bagan khemo se 8 bosor, 10 bosor nango. Tai si puila sa, abo se nwng tos maya. Baksa khe state ni tongnai, tei kha khe tos thanai. Tei khe kasuk tongnai. Waha bai de suiso buphang khe suiso bai de waha bai de phulok lamai rubber kaimo bo. Wai khe maya. Ami chwng kha malongnai. Tam kha malongnai se uf arom le mai smai le ya. Tipra le ta mai smai le ya. Khlai chi se buchuk bura bata maya. Khlai chi kha thangma cha o tam kha kha mone mone chwng tongnai. আমি যাই গিয়া আমি জিবি পাতি এখানে কথা থাকে কি হইব? শুধু পাইবো পাইবো কইতে কইতে এর থেকে আমি যাইয়া তাদের পিছনে পিছনে লাগিয়া পাও মুছিয়াও তো যদি রেখা কাজের পাই, এটাই তো আমার জন্য ভালো। Thik thik. Ake chwng uansukgo. Khnai no, bhobishyot, khnai, agamikal, amar jibon ki hoibo? Eta amra kintu chinta kori na. Abo khe chwng uansukya. Tamo chwng se uansukgo chwng. Khnai bai uansukya. Khnai je khainai, abo se kintu birat danger. Abo moddhe chwng tongnai khe raja no loge ridi. ADC bo chwng tongo khe. Tamo ba chini 13 jona MLA tongle, sinai nungnai sono Bidhan Sabha kolori table baisa, table pekhori tongle. Na abo de, na abo de ulta na wngkha bel tongnai. 2011, 21, 22, chini MLA tong tong Bidhan Sabha, chini bai kok thaya sanai ma tong tong, table bwsai ma tong tong, kroi. Abo khe chwng kwrak nai tong. Tale ulta se, omoyo 13 jona MLA mai bai moro ta se ulta chwng kha bai le. Maja ma borok chwng. Chwng borok de na bosu. Ami, ang tele kok san thaya ta borok borok. Tei bo chini Notino madam samani khiye. Chini borok na president chwng na osoro khiye. Chwng sali kosto ma khenai. Chwng o thangye rangchak wngtongmai kose, baniyan hin nangye, sale hor bai sawi, hor bai sawi nai se pure ma khaio. Rangchak kokhono saisung saisung chwng khe karaya. Tamo ma khainai abono hor bai se ma sao. Hor bai se ma sao, pure rangchak khainai hiye. Chwng bo haino, chwng thik thik Tipra Motha rok winai, TWF nani committee rok winai, chini dabi no adai khaiwani khe kisa kosto ma lainai. Chwng sak sakno ma sawnai, bahai ko kosto ma khainai, chwng 24 ghonta, 365 din ang sob somoi sao. 365 din ni bisingo sapta kaisa ni busuk ka, maser hani 4 sapta, 1 sapta 7 din. Bubagra no loge ridi salsa phano. Dokan bai sal 1 ghonta phano kok sadi. Hali bai nini bwsani ba panda o salsa phano jora ridi. Abo nini 1 ghonta kok samani salsa jora rimani jibono mangna thaya ta phano. Chwng abo phirok mainai. Abo jibono pai maya. Nwng painai bo uansuk maya. Mungsa manwi bai bo slaijaknai kwrwi. Ta phurong phurong. Abo se chwng khusi rwngo manai. Wngya hinkhe tini nwng ai rubber bagan tongo, aini pukri tongo, sabo oro haphai mannai ba hinwi tongo. Aswk kwlaisa khe ta chwng. Ang maya, aswk nang kok sanai, ang asa kheo. Nrao committee rok komle laiye, chwng para para o bo ja jani ward wise o ang no register bo pai pai kha. Are de, ang youth no register pai pai kha khe, mam thor no pai pai kha khe, ang trem sa khe nai. No la bo hi ya rone sob sini no dung khe tong maya. Nije ni thang male nije ko sia ina o. Tini ang nung ha, nung hospital khe ang hamnai de. Ang nungkha, nung hospital hamnai de, ang se ma thangnai. Nung bohok sake ang bisi jamai nung hamglak, nung se thima chanai. Abo panda o chwng joto se tao bemar. Chwng hamani mani panda o. Phaidi, chwng sak phailaina, wngkha ta bailaidi, raja no hamjak khadi khe kha kubui bai hamjak di, dopha no hamjak khe kha kubui bai hamjak di, duplicate. Duplicate jibono chini sabo chaya. Ami bosor ang kok sanai, no meeting khaini wngtho, loge rilai bai wngtho, ang khnamo. Phaide meeting thanglainai khe, a kaisa thangkha bwle hino. Phaide ake thanglainai khe, mlung sa a. Riya khe mlung sa le kok khnam chu sia hino. Chung Jamatia tam bilai, akai lo ha, thangliya hino. 3 bosor bai sa akai hako. Tini o akai hai kok sama tongwi jono, obo ADC rajyo ba, ancholik tongno hwno rwphai bwle. Abole bai kheno akai langya. Agini borok bo akai langya khe tini nung ADC de manno, o jaga da chwng achukma tongo ta phurung. Kisa niji niji no sak sak proshno khai di. Ami aswk ang kok sanai, khakchangha, tini nokni uddokta, nokni bisingo, tini no 51 ta blanket chwng bok lainai. Ke kota hindi, ba, pura no sal bum bum khe ya. Bubagrani meeting khe se, bwrwi rok meeting khe ang joto jaga thango. Ani blanket kaisa se manya. Abo de ma proshno ta khaidi, tini o maya ma, khayo mainai ta phuru. Taklai maya ma, khali mainai. Tini bo blanket ang naio, ani TWF ni hoite, TWF ni full form tamo, Tripura Women's Federation si do, obo nang songgothon bo, TWF short bo. Nang hoite bo kisuta activities, nang hoite kisuta kam kormo ang nai muchu. Amo panda se tini ang bo paio. 150 ta taklai ang paikha. Total 237 ta ang paikha. Ang gari o dada no hai di thangkhe buchuk bura rok, latha sung wngkha, yaphai klong, yaphai klong. Thanai December, January ang paima se. Korbo thaklai 100 ta rikha. Ang oto oto thangya, ang 37 ta bakha. Oro no 51 ta. Aboni swkang bo ang, o, para kwtal rok bo baklaio. Para kwtal ni borok rok bo ang maya wngwi bakma se. Borok ano vote bariya kintu. Vote bai mani chwng tonglai painai bana. Rajniti ba bagwi chwng tonglai painai. Chwng dopha dopha jibono paiya. Rajniti tini tongnai khlai kwrwinai. Rajniti paithanai kichu dopha tongnai ha tongnai da phuru. Abo panda o. Chini Amarpur o chini TW ni bisingtwi Bubagrani imang success wngkha. chini ha dabi maithung, bubagra saka suri lai di. Bubagra saka suri lai di. Tini nwng ang kwrak khe tongkhe se, raja no beng Krishna hai khe nuknai. Nwng ang tini kwrak khe tongkhe se, raja no bui Ram hai khe nuknai. Nwng ang tini kwrak khe tongkhe se, raja no Jisu hai khe bui nuknai. Takhurok. Nwng ang kwrwi ha singkhe, raja bo mungsa ya. Haiya de? Abo panda o takhurok chwng bo ha khe chwng kok ma tonglaina. Ang khakchango, wngkha ta koi lai di, blanket kehan bai chwng bo party song samiya, chwng ang bar bar ma song, bwkhnai kochogo thuk nai lai mole, maya ni tate se nai lai o, aro thuk le kwrwi. Thuk le kwrwi abo jaga o. Hinba, hinkhe ba jara manai no simi de nirok maya ong, chwng khe vote rwya de hinlai ya no, abo ta salai di. Chini chwng khali khe mai phinai, bang jesa lai tong, thanai o bo no nukha, busuk kha ang karai bakha. De kosto joto dopha no ang kha. Pura 3 lakh thak yani bakha. Khe computer bo taklai ang busuk khan bakha, protector school NGO rok no ang astu tak computer bakha. Computer thaisa thaisa ni busuk 18,500. Ang busuk khe tao lakai kungya tong. Ni khe oro chwng program choba khaimani, bai rally khaimani, nok puito chagla, ang 2 lakh ekjon kormochari khe ang slok lao. Tini abo rwthai se. Tini chwng bai rally miya khe 5 tarik February bai rally khaiya phano chini dabi le mannai. Hinba chwng pani ma khaini hinkhe chwng taisa kok baha de uno, tasa thanga de uno. Chwng tabuk strong tongkho, chini manthai chwngno ma rinai hinkhe chwng ma phuk laima se takhurok borok. Omo panda o asa khe. Chini keha wngnai aswk sok khe tre masa khe yok phlok laina chwng. Yok phlok lai phlok lai hinkhe se muksong bu yakung khi korong de rong khe muksong bu jukti bai se thok lai lai sa kaya twi parong mai sumundro. Kotorma twi parong. Tamo wngkha? Kok baksa wngma bai se. Jukti bai se. Ami chwng sle laiya mani bwkha kalaiye phain baksa khe chwng bubagra chubaye. Chini dabi no bisi dukya mani chwng dabi no pal malainai. Aswk sanai kok ma katha riha. Chini TWF ayuk lautho, Maharaj ayuk lautho, bwsa kaham wngwi sori susto kori wngye. Chini Tiprasani ba panda o chini Maharaj ni sakte mo bai chwngno daini daini no dabi. Chini odhikar, chini Greater Tipraland twi rimai nang bwswk sana kai ba. Khakchang jotono Tiprasa ayuk lautho.